Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndine Yvonne Tamanda Poya poyamba na imiti yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akwaniritsa malonjezo ake otukula dziko lino. Gulu la nkhani olemba nkhani zosamalira zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo latsindika zakufunika kubwenzeretsa zachilengedwe mu nyengo yodzala mitengo ino. Timu ya Wanderers yayamba ntchito yoteteza chikho mu ligi ya Castel. Tsopano na zinkhanizi mwatsatane. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana Kamzingeni ati Amalawi akhale ndi chiyembekezo kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika likwaniritsa malonjezo ake a nthawi yokopa anthu kuti adzawavotere. Achihana anena izi pa msonkhano wa chitukuko omene achititsa mboma la Rumpi la Mulungu pamene amathokoza anthu a mbomali chifukwa chovotera Blue Alliance pa chisankho cha 16 September 2025. George Mkandawiro wafika ndi ripoti. Polankhula kukhimbira wanthu omwe anasonkhana ku Rumpi, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu a Enoch Chihana anatsimikizira anthuwa kuti abwera kudzathokoza kamba kachikondi chomwe anaonetsa povotera President Professor Arthur Peter Mutharika pa chisankho cha September chaka chatha. Mwazina Chihana anafotokoza boma la President Professor Arthur Peter Mutharika lakwaniritsa kubweretsa mafuta a galimoto mdziko muno, feteleza, ndalama zakunja, forex, komanso chakudya chokwanira kwa wanthu. Pakanali pano Chihana alamula akuluakulu a bungwe la ADMARC kuti aonetsetse kuti misika yonse yaying'onoying'ono satellite markets ikutsegulidwa kuti anthu adzitha kupeza chimanga mosavuta. Dziko muno nkhani ya mafuta inali yovuta kwambiri, koma president ndi cabinet ayesetsa kuti zinthu zipange stabilize. Funa ndathokoze komanso a minister a energy kugwira ntchito ndi timu yawo kuti nkhani ya mafuta pakali pano yapanga stabilize. Komanso pano they are working nkhani ya fertilizer tudziwa kuti kutsogolo kuzikhala bwino. ADMARC zikhala pafupi ndi anthu komanso anthu azikhala pafupi ndi ADMARC. Chimene chikuvuta nchona kuti anthu akuyenda mtunda otali kuti ayipeza ADMARC. Ndeti mapempha kuti ngati nkotheka pafunika kuti ADMARC ikhale pafupi ndi anthu kuti anthu asamavutikira kukagula chimanga, kukagulisa chimanga. Polankhula poyambirira mfumu yaikulu Chikula Mayembe ya mboma la Rumpi yayamikira boma chifukwa chionetsetsa kuti dziko lino lili ndi mafuta, chakudya, ndalama zakunja ndi feteleza mwazina. Ena mwa amene anali nawo pa msonkhanowu ndi wachiwiri kwa wapampando wa chipani cha Alliance for Democracy AFOD Mbusa Morris Munthali, bwana mkubwa boma la Rumpi a Thomas Chigwenembe, mfumu yaikulu Chikula Mayembe ya mbomali, mafumu ang'onoang'ono komanso akuluakulu oyimira zipani za DPP ndi AFOD. George Nkandawire, MBC, Rumpi. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman yati ndiyodzipereka kulimbikitsa ufulu wa chipembedzo mu mzindawu. Iyo yalankhula izi pamene inali mlendo olemekezeka pa mwambo wa mapemphero okhazikitsa mutu wa chaka cha 2026 pa mpingo wa Amazing Grace Christian Gathering ku Komesa Hall. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri. Mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman amayankha dandaulo lomwe mpingowu wapereka kuti ena mogwira ntchito ku konsolo ya mzindawu akumathamangitsa anthu ochita mapemphero ku phiri la Nyambadwe. Mawu awo afotokoza kuti ndi ufulu aliyense kusonkhana komanso kuchita chipembedzo. Choncho alonjeza kuti aunikira nkhaniyi. Zina mapemphero amathandizanso kuti dera lathu ndiye kufunisisa kuti pite ku ofisi ya Mbezi kuti ndi chifukwa chani kuti anthu amawauza pasamakapemphero. Pena kumangokhala kuti kuzikonda kwa anthu ena ati kuti mwina kusiyana zipembedzo kuti mwina chifukwa kuti ena ati akupemphera ndiwo zikuanyatsa, koma sometimes timanena kuti wina aliyense ali ndi ufulu wakapemphedwe lake, komanso dziko la Malawi lino limafirika ufulu wakapembedzedwa kuti wina akuzoima ngati sakuononga ufulu wa munthu wina ali ndi ufulu opemphera malo aliwonse. Polankhula atatha mapempherowa, mtsogoleri wa mpingowu Senior Bishop Chimwemwe Chafumuka ati chaka cha 2026
ndi nyengo yobwezeretsa madalitso. Mutu wathu tinautenga pa 1 Samuel chapter 30 verse number 8 umene David analandidwa chilichonse. Pa verse number 18 akuti anapita kukalanditsa. So ndi chaka chakulanditsa china chilichonse chimene Satana anatenga pa moyo wathu. So tikukhulupirira kuti zinthu zimene zinaonongeka pa moyo yathu mu zaka zapitazi tikapemphera ndi kukhulupirira tilanditsa. Kotero tidzakhazikitsa kulanditsa zinthu zathu pamaso pa Mulungu. Mpingowu unayamba ntchito zake mdziko muno mchaka cha 2004. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Padakali pano mfumu ya mu mzinda wa Blantyre yapempha kampani zomwe sizaboma kuti zithandize boma pothana ndi mavuto omwe zipatala zazing'ono-zing'ono zozungulira mzindawu zikukumana nawo. A Osman ati zipatala zambiri zikukumana ndi mavuto monga kuonongeka kwa zipangizo mwa ena ndipo boma palokha silingakwanitse kuthana nawo. Chisomo Break walemba lipotili. Mzinda wa Blantyre uli ndi zipatala zing'ono-zing'ono zoposa 10 ndipo malinga ndi a Osman zipatalazi zikukumana ndi mavuto monga kusowa kwa madzi, magetsi ndi ena. Mwachitsanzo chipatala cha Bangwe chomwe chimathandiza anthu oposa 217,000 chili ndi mabedi asanu ndi anayi okha. Mkulu wa chipatalachi ndi a Kennedy Lowa. Mapatienti timatha kukhala nawo mwina mwodi moja 16 imene kuposineto kuja kumano mabedi kukhala mwina 8. So anthu 8 oti mwina adeliver kukhala kuti akukhala pansi. So vuto ndithu lalikulu kwa basi. Kuti pena kwapeza kuti pali emergency kuthandiza munthu uja pansi kumakhala kovutirako kusiyana ndi kuti munthu akakhala ali pa bedi. Chipatala cha Lunzu nacho chikumana ndi mavuto monga momwe akufotokozera phungu wa nyumba ya malamulo wa derali Mai Veronica Ndalama. Maternity ward kuja ndi mabedi atatu okha pamene pa tsiku mwina kumatha kupezeka kuti kuli mapatient ambiri ndithu amachita kudikirirana. Ndeti muona ngati ichiso ndi chipinjo chachikulu chimene tili nacho. Komanso kwambiri madzi sakutivuta pa chipatala pathu pano tinayamba project tinayika matanki koma sitinamalizitse. Pakadali pano bungwe la zachifundo la Faizani Global Relief Foundation FGRF lapereka mabedi 16 ku zipatala za Lunzu ndi Bangwe. Ndiye kunonso ku Bangwe anatiuza kuti yayi kukusowekera mabedi amene anthu odwala kuno amafunikira kuti azithandizidwirapo. Choncho tinaganiza kuti feyo tithamange kuno. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Councillor Isaac Jomo Osman yayamikira kampani chifukwa cha thandizoli. Anthu amu mzinda muno akhala ndi zipatala zabwino azithandizidwa moyenerera mu zipatala. So tiagunda amabungwe wakuti abwere ndithu atithandizire. Even omwe wazipatala tutapemphaso tufuna mankhwala pali issue ya madzi pano, pali issue ya magesi pano. Zonsezi tufuna anthu akhale ndi umoyo wabwino. A Osman anati kupatula zipatala za South Lunzu ndi Bangwe, zipatala zambiri za mu mzindawu zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Unduna wa zamaphunziro watsegulira sukulu zonse mdziko muno kupatula sukulu za mboma la Nkhotakota. Malinga ndi kalata yochokera ku undunawu, sukulu zonse za boma za sekondari zokhala ndi ophunzira ogonera komweko azitseguliranso ndipo azitsegulira lero pa 5 January 2026. Komabe undunawu wati sukulu za boma mboma la Nkhotakota zikhalabe zotseka kamba ka ntchito zothandiza anthu komanso zokonzanso zinthu zomwe zaonongeka ndi kusefukira kwa madzi. Kwaona kuti zikupitirira ndi masukuluwo akhala otsekabe. Izi zikutanthauza kuti sukulu za mboma la Nkhotakota zikuyembekezeka kutsegulira lolemba sabata ya mawa pa 12 January. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akwaniritsa malonjezo ake otukula dziko lino. Gulu lato la nkhani olemba nkhani zosamalira zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo latsindika zakufunika kubwenzeretsa zachilengedwe mu nyengo yodzala mitengo ino. Timu ya Wanderers yayamba ntchito yoteteza chikho mu ligi ya Castel. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi chinamwali nchofunika zaka zino zama 2000 Malemu President Dr. Kamuzu Banda ankanena kuti dziko la Malawi
tinayima pa ngodya zinayi: umodzi, kukhulupirika, kumvera ndi kusunga mwambo. Aliyense angotaya chikhalidwe, aliyense azingoziyendera mmene angaziyendere. Zingakhale za mtundu wanji mdziko lino, koma pali chisomo cha pa Mulungu ndi cha pa munthu. Cha pa munthu ichi ndi chimene tikunena kuti munthu alangizidwe. Ndiye ngati anano mukukanika kunena kuti muziyapanga nokha, iyayi akuzolowerani, atitumizireni ife tiaone kunena kuti tiyakuta bwanji. Koma chija choti munsankhe Melekiyala yekha apite akaonane ndi mwana wanu yekha 1 to 1. Takulandiraninso ku nkhani zathu masanano. Bungwe la atolankhani olemba nkhani za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo la Association of Environmental Journalists AEJ latsindika kufunika kwa mabungwe ndi kampani komanso amalawi kutenga nawo mbali pa ntchito yobzala mitengo yochuluka mnyengoyi. Polankhula ndi MBC, mtsogoleri wa bungweli Titus Lindsay wati pakufunika kupeza njira zolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo monga ngozi zogwa mwadzidzidzi. Alinza kufotokoza. Tufuna tapempha Malawi kuti akhale ndi umwini, alikonde dziko lawo, alikondenso khomo lawo. Pomwe tukamba kuti tili mnyengo imeneyi yodzala mitengo, iyi ndi nthawi imene boma imangokhazikitsa. Komano chachikulu tikuyenera kuti ifeni yake titengepo mbali. Mitengo tu imene timadzala ija penanso imagwira ntchito ngati pa Chingereza matima windbreak. Ndiye kuti mphepo lotakhala mphamvu mwa mtundu wanji, koma ikafika pa khomo pathu paja ngati pali mitengo ndiye kuti imapangidwa control. Koma chimene chimachitika pano panja kuti makomo ambiri mulibemo mitengo. Ndiye mphepo ija ikabwera ikumangofika straight pa khomo kusasula denga ndi kumapita nalo. Ndiye tikamati tikufunika tisinthe maganizidwe athu, nzakuti kodi tidikirabe boma mpaka liti kuti litiuze kuti tiye tidzale mitengo? Tipangabe liti zimenezi zomafunsa kuti mundipatsa zingati ndikadzala mtengo uli pa khomo pako? Ndi udindo wa aliyense kusamalira khomo lake. Nyengo iyi ya mvula kuyambira mu December mpaka cha April tikhale tikudzala mitengo. Tidzale madera onse oyenera kudzala mitengo komanso kuzungulira nyumba zathu. Boma linakhazikitsa pa 15 December kukhala tsiku lodzala mitengo chaka chatha, ndipo mitengo pafupifupi 41 miliyoni ndiyomwe ikuyembekezeka kudzalidwa mnyengoyi. Mpingo wa Calvary Family Church International walimbikitsa akhristu kuti adzilumikizitse kwa Mulungu ndi kuyenda naye muchakachi pofuna kuti apeze chigonjetso. Mkulu wa mpingowu mtumwi Dr. Madalitso Mbewe ndiye walankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amakhazikitsa mutu wa uthenga wa Mulungu omwe mpingowu utsatire mchaka chatsopanochi. Ambewe atsindika kufunika kwa dziko kutsogoza Mulungu kuti litukuke pa chilichonse. Yenda neli mochi antu wambili akunu mwina uthenga umene anthu angatenge kuti apite nawo ku nyumba ndotani? Uthenga kuti aliyense akudziwa akamudziwa zonse akudziwa komanso asapite kukagwirizana ndi zinthu zina mpaka kubale ndi mphamvu za Satana, kubale ndi mphamvu za ufiti, ndipo akatenge kuti moyo yawo ati amene
tiyeni aliyense atamutambulira chaka chino tifunefune mulungu ndipo tikamufuna tikamupeza kuti ndifuna andipeza tikamupeza mulungu tikakambira. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yafika mu ndime ina mu mpikisano ya Castel itakantha Extreme ndi zigoli zisanu ndi chimodzi. Zigoli zisanu ndi chimodzi 6 kwa do. Wanderers yomwe ikusunga chikhochi yafika mndime ya matimu 16 limodzi ndi matimu ena 10. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule zambiri. Wasira wanchi Norbert? Ndaswera kayo Yvonne. Ndasweranso oto. Zinali bwanji mu chikho cha Castel sabata yangotayi? Masewero analipo ndithu akatiti kuyambira loweruka mpaka la Mulungu monga mino akambira Mighty Wanderers timu yomwe ikusunga chikhochi ya chitokantha Extreme yo masewera ligi ya musi ndithu ya mchigawo cha pakati. Ya ndiye mphamvu zake nzosiyana ndithu. Iyi ndi timu yaikulu Wanderers ya mu Super League, akatswirinso a Super League yo ndi anakumana ndi timu yocheperapo mphamvu ndiye zinali modelo ndithu kuti zigoli mpaka na 6 kwa do. Komanso kunali masewero siyana matimu ngati Karonga United, Ekhaya, achina Sivo, achina Kamuzu Barracks nawonso afika ndime ya matimu 16 mu mpikisano. Kusonyeza kuti apa tsopano matimu akwana 11 amene afika ndime ya matimu 16. Tatsala ndi matimu 5 masewero ake achitika ku mathero a sabata ino loweruka ndi la Mulungu matimu ngati Silver komanso Bullets akhale akusewera nawo ndithu kuti tipeze matimu ena asanu amene afike ndime ya matimu 16 mu mpikisano umenewu wa Castel. Okay, tamvaso kuti matimu ena ambu Super League anavutika ndi matimu ang'onoang'onowa. Matimu ang'onoang'onowa ena ndithu anavuta kwambiri. Matimu ngati Lufita imene inakumana ndi Karonga United 1-1 masewero kutha mpaka nakulowa mapenote Karonga nkupambana. Sivo nayonso inakumana ndi Prison United yomwe ndi timu yaing'ono chigawo cha kummawa imasewera ligi ya kumeneko. Anatengetsananso 0-0 kena kukulowa mapenote Sivo nkupambana. Kena konso kunali Ekhaya anatengetsana ndi Ntaja United 2-2 nkulowa mapenote Ekhaya nkupambana. Kusonyeza kuti kumbali ya mapenote iyi matimu akuluakulu a mu Super League wanda amene akuoneka kuti anachita bwino ndithu ali ndi experience ya mphamvu amadziwa kasewerede kwa mapenote kusiyana ndi matimu ang'onoang'ono amene wakuchokera mzigawo chifukwa masewero onse atatu amene anathera mapenote matimu akuluakulu a mu Super League anapambana. Timu ya mu Super League imene tingaikambe imodzi imene yatuluka ndi timu ya Mafco imene inakumananso ndi timu ya mu Super League ina ya Brigos Mafco kugonja 1-0. Komanso mu mpikisano uwu tili ndi matimu ena ang'onoang'ono ochokera mzigawo amene anakumananso ndi matimu anzawo a mzigawo momwemo anachita bwino. Tili ndi matimu ngati Shire Wimbe inafika ndime ya matimu 16, kulinso Ndirande Stars angakhalenso Airborne Rangers matimu atatu ang'onoang'ono nawonso ali mgulu la matimu 11 amene afika ndime ya matimu 16. Chabwino. Takambapo kodi za AFCON zili pati? AFCON yatentha kwambiri panopa chiyambireni pa 21 December pano tukamba pano matimu ena anapita kwawo anabwerera anatuluka. Tili mu ndime ya matimu 16 nso ngati mene tili ku Casteloku ini ndime yakaphera choka amene wagonja atuluka adzipita kwawo. Ndiye pano tapezaka ndi matimu atatu makamaka anayi amene afika ndime ya matimu 8 imene timati quarter final. Senegal yafika ndime imene itagonjetsa Sudan 3-1 komanso tili ndi timu ya Mali imene inagonjetsa Tunisia. Dzulonso taona timu ya Cameroon itagonjetsa South Africa. Morocco enibwalo anagonjetsanso Tanzania kufika ndime ya quarter final. Kusonyeza kuti pano tadziwa tsopano kuti Senegal ikumana ndi Mali mu quarter final, Cameroon ikumana ndi Morocco mu quarter final. Lero nkhondo ikupitirira Mozambique ikumana ndi Nigeria komanso Egypt isewera ndi Benin. Mawa kumalizitsa tsopano ndime ya matimu 16 Algeria ikumana ndi DRC, Ivory Coast ikumana ndi Burkina Faso kuti tidziwe tsopano kuti kodi matimu 8 amene tatsala nawo kumpikisano ndi yati onse adziwika bwinobwino mawa. Chabwino. Tipite ku matimu amakalabu akunja. Kuti tangomva za manews zoti bwanji. Kumaniu kumene kuoza vutako mphunzitsi achotsa ntchito. Tikuseka ngati zabwino zatu anchosa ntchito. Kuchotsa ntchito munthu si zinthu zosekesa. Koma kuti nzampirazi anthu amasangalala ndithu kuti akwasokonezera chimwemwe chawo akuti amene akachoka ndi kuti Arsenal isangalaleso kwa basi. Ndi achotsa ntchito Ruben Amorim anamulemba ntchito November chaka chatha wakhala miyezi 14 zavuta ndithu kumeneko.
tikayang'ana timu ya Manchester United iwe watamuchotsa ntchito anamulemba liti November 2025 24 iwe alichaka chate 2026 bano November 2024 pamene anamulemba ntchito so 14 months ali pa ntchito imeneyi anchotsa ndithu ndi Man U tikayang'ana chokereni sa Alex Ferguson mzaka zambuyomo papita aphunzitsi okwana 80 pakatipa tikaphatikiza ndi ena amene amangobwera mungogwirizira ngati 10 amene akagwira ntchito ulendo wa Mourinho Louis van Gaal achina Solskjaer nkatimo achina Ruud van Nistelrooy achina Carrick ongogwirizira zoyenza kuti akabwera uyuzi kuvuta palibe amene wakwanitsa kuigwira bwinobwino timu ya Manchester United chokereni sa Alex Ferguson ndi tione kuti kodi amene abwereyo ndani komanso apezeka ulimva ntima akaitenge ntchitoyo fans ake akumata kangobwerapo zavuta ndi tiona kuti apitirire motani tsopano ndimefuna ndizita kukhangata antchito a nyumba amene okhalira koma iyayi poti izi ndi zampira zabwino zonse kwa onse a Man U iyayi ambiri akuoneka kuti a Man U akondwa ni nkhani imeneyi kuti anchotsa kuti anchotsa ifa zinthu zimamvuta nkuluyo ndi akuona ngati kuti mwina akabwera wina asintha zinthu tiona kuti zitha bwanji chabwino Norbert zomwe kwambiri fa cha nthawi yako ziko ameneyo ndi Norbert Jameson kutiuza zambiri za mmene zilili ku nkhani za masewero kuno ku MBC. Tipite ku nkhani zakunja. Mtsogoleri wa dziko la Venezuela Nicolas Maduro akuyembekezeka kuyankha mlandu omwe akuganizira kuti amazembetsa mankhwala komanso kuchita mchitidwe wachifwamba mdziko la America. Tili ndi ripoti ili. Dziko la America lakhala likuzuzula mtsogoleri wa dziko la Venezuela Nicolas Maduro ponena kuti amalimbikitsa za uchifwamba ndi kuthandiza magulu ozembetsa mankhwala ozunguza bongo. Posachedwa apa mtsogoleri wa America Donald Trump anachita zokambirana ndi Maduro pomwe anawalangiza kuti atule pansi udindo wawo. Kumangidwa kwa Maduro kwazesa maganizo osiyanasiyana makamaka kwa atsogoleri a maiko omwe ali mu nthambi ya zachitetezo ya United Nations monga China, South Africa komanso Russia omwe azuzula dziko la United States kamba kochotsa Maduro pa udindo. Iwo ati zomwe Trump achita ndi kulakwira malamulo ndipo apempha dziko la United States kuti limasule Maduro. Malinga ndi Trump kumangidwa kwa Maduro kuthandiza kuchepesa mchitidwe wozembesa mankhwala ozunguza ubongo komanso za uchifwamba. Telson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano tisanasiyane na insometo yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akwaniritsa malonjezo ake otukula dziko lino. Gulu lato la nkhani olemba nkhani zosamalira zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo latsindika zakufunika kobwenzeretsa zachilengedwe mu nyengo yodzala mitengo ino. Timu ya Wanderers yayamba ntchito yoteteza chikho mu ligi ya Castel. Ndi nkhani pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya, masana abwino. Sabara ino mu program ya Woman Talk.